Малашне республикӑри адреслӑ инвестици программине пурнӑҫлассипе Чӑваш Ен Строительство министерстви тимлеме пуҫлать. Ку таранччен ҫак яваплӑх республикӑри экономика аталанӑвӗн министерстви ҫинче пулнӑ. Ҫакӑн пирки тата ку енпе палӑртнӑ ӗҫсем ҫинчен калаҫрӗҫ те влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче. Раҫҫей Федерацийӗн Правительстви улшӑнусем кӗртнипе малалла адреслӑ инвестици программипе строительство министерстви ӗҫлеме пуҫлать. Вӗсем ҫурта хӑпартса тата пӑхса тӑрассипе яваплӑ пулӗҫ. Экономика аталанӑвӗн министерстви те айккинче тӑрса юлмасть. Вӑл инвестици политикин канашӗнче проектсене суйлама тата пӑхса тухма хутшӑнать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йӗркелӳ ӗҫӗсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех вӑл инвестици политикин канашне ытларах депутатсене явӑҫтармаллине каларӗ. Ҫак программӑпа йӗркелекен ӗҫсене пурнӑҫлама республика тата федераци хыснинчен 9 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кӑҫал 170 объект ҫӗклеме е юсама палӑртаҫҫӗ. 63-шӗнпе проект ӗҫӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Ку программӑпа Пӑрачкавра юхакан шыв тасатакан комплекс, Шупашкарта ҫумӑр хыҫҫӑн шыва тасатакан сооружени, тӗп хуларах 110 вырӑнлӑ ача сачӗ, ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳре 240 вырӑнлӑ шкул ҫулне ҫитменнисен ҫуртне хута янӑ та ӗнтӗ. Ӗҫсем малалла та тӑсӑлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Игорь Зверев.